Башҡортостан халыҡтарының матди булмаған мәҙәни мираҫы реестрының йыйынтығы донъя күрҙе. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Республика халыҡ ижады үҙәге генераль директоры урынбаҫары Нәфисә Тулубаева. Нәфисә Булатовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, йыйынтыҡты ниһайәт ҡулыбыҙға алдыҡ. Был һеҙҙең нисә йыллыҡ эш һөҙөмтәһе тип әйтергә мөмкин? Был йыйынтыҡ беренсенән тәүге йыйынтыҡ, һәм беҙ тарихҡа инеп китһәң, 2009 йылдан бирле алып эшләнгән әйбер, әммә ысынлап тотоноп ошо исемлекте төҙөй башлауға инде 10 йыл ваҡыт та үткән. Шуға күрә Мәҙәниәт министрлығының ошо матди булмаған мәҙәни мираҫ өлгөләрен йыйып, туплап, уларҙы эшкәртеп, ошондай исемлеккә тәҡдим итеү эксперт советтар булдырғанға шулай итеп ошонсама ваҡыт та үтеп китте, һәм бына беҙ ошо бик ҙур китапты ҡулыбыҙға алдыҡ, һәм был китап күп хеҙмәт кешеләре өсөн кәрәкле әсбап булыр тип уйлайым. Нисә тиражда, ниндәй тираж уның? Бының тиражы 500 генә, әммә артабан был эсенә индерелгән бөтә беҙҙең өлгөләрҙе лә беҙҙең сайттарҙа ҡарап алырға була. Мәғлүмәттәр бик күп, һәм бына китап итеп таратыу ул беҙгә бигерәк тә китапханаларға таратып биреү, унда унан килеп алып, ҡулланып эшләһендәр, ҡулланһындар, танышһындар тип беҙ республикалағы барлыҡ китапханаларға ла уларҙы таратабыҙ. Нәсип Булатовна, тәүҙә аныҡлап китәйек әле тағы ла бер тапҡыр, нимә ул матди булмаған мәҙәни мираҫ беҙҙең республиканың? Башҡортостанда хәҙер бит инде был төшөнсәгә өйрәнеп тә бөткәндәрҙер тием, сөнки беҙ күп тапҡырҙар һөйләйбеҙ. Матди булмаған мәҙәни мираҫ ул әлбиттә айырым закон бар. Әй, үҙенең бер түгел ике хәҙер законыбыҙ бар, уның закон ҡабатлай торған уның акттары ла бар. Һәм бына матди булмаған мәҙәни мираҫ ул әлбиттә беҙҙең рухи байлыҡ. Мәҫәлән, әйтеп китәйем инде, тәүге беҙҙең шундай объект тип йөрөтәбеҙ бит инде, шундай өлгө ул ҡурайҙа уйнау ысулы йәки ҡурайҙы етештереү техникаһы. Бына ҡурай үҙе түгел, әммә унда тауыш сығара белеү, унда уйнай белеү, шул беҙгә кәрәкле мираҫ та инде бына. Һәм бына ошондай әйберҙәр бөтә халыҡтарҙыҡы ла. Беҙ ҡарайбыҙ, тикшерәбеҙ Башҡортостанда йәшәгән халыҡтарҙың һәр береһенең ниндәй үҙенсәлекле ошондай эш эшләү, ул эш ҡоралы булырға мөмкин, мәҫәлән, балыҡ тотоу ысулы булырға мөмкин бит. Унан башҡа бик мөмкин сигеү алымдары бер ваҡытта ла киренән ҡабатланмаҫ. Мәҫәлән, башҡа бер төбәктә лә булмаған. Әйе, башҡа бер төбәктә лә юҡ. Мәҫәлән, бына тамбурлы йәки ҡайып сигеү ул беҙҙең Салауат, Балаҡатай, Дыуан, Мәсетле яҡтарында таралған бит, Ҡыйғы яҡтарында. Һәм бына уларҙың шундай матур итеп биҙәп сигеп кейгән күлмәктәрен, алъяпҡыстарын беҙ беләбеҙ, таныйбыҙ һәм уларҙың ни өсөн ошо сигеү икәнлеген аңлатабыҙ һәм халыҡҡа шул килеш ҡалдырырға тырышабыҙ. Был йәһәттән райондар, унда йәшәгән халыҡ үҙе бик әүҙем һәм беҙгә ниндәй генә һорау менән барып төшмәһәк, экспедицияларға барабыҙ бит инде. Улар һәр береһе рәхәтләнеп, шул тиклем ҡыуана, шатлана беҙгә һөйләп ҡалдырырға тырышалар. Бына иң мөһиме миңә ҡалһа ошо. Нисек билдәләйһегеҙ, ниндәйҙер талаптар бармы ошо объекттарға, өлгөләргә? Был өлгөләрҙе билдәләү өсөн әлбиттә талаптар бар. Мин эш башланған туғыҙынсы йылдан бирле тип бушҡа әйтмәйем бит, сөнки Рәсәй Федерацияһында беҙгә ошондай эш ҡушылғандан алып, ҙур ғына эш башҡарылды, эш төркөмө булдырылды бит инде, федераль эш төркөмө, һәм бына ошо эш төркөмө бик тәфсирләп өйрәнде инде, ниндәй категориялар йәки ниндәй талаптар ҡуйылырға тейеш ошо өлгөгә. Ул ни өсөн инеп китә ала һәм уның ерлекле булыуы мөмкин. Бына шул тиклем талаптары көслө. Иң төп талаптарының береһе, һәм уңа миңә ул бик оҡшай, мәҫәлән, юғалып барған йәки юғалыу янаған шундай өлгөләр бар. Ул һәр халыҡта ла бар. Мәҫәлән, беҙҙә бөгөнгө көнгә беҙ әйттек бит инде, сәсәнлек ижады ул юҡҡа сыҡҡан йәки яңынан эпостар ижад итмәйәсәктәр. Башҡорт халҡының ҡобайырҙарын, ҙур ҡобайырҙарын, Урал батыр һымаҡ беҙҙең мөһим шундай ҙур-ҙур әҫәрҙәребеҙҙе башҡорт халҡы яңынан ижад итмәйәсәк. Һәм улар бына ошо талапҡа инеп китә. Шуның һымаҡ әйберҙәр бар. Мәҫәлән, мин яңыраҡ ҡына тағы ҡабатлап әйтәм инде, карел халҡының щука нейенән, ауыҙынан эшләнгән, һөйәктәренән эшләнгән кантеле тигән уйын ҡоралдары булған. Музыкаль инструмент. Музыкаль уйын ҡорамалы булған. Әммә ул юҡҡа Иҫ сыҡҡан, киткес. сөнки уны эшләмәйҙәр яңынан. Оҫталар юҡ сөнки. Оҫталар юҡ, һәм уның ул нисектер теге музейҙарҙа ҡалған. Бына шундай, шул тиклем ҡыҙыҡлы әйберҙәр бар. Һәм бына беҙ бит инде әйтәбеҙ инде, ни өсөн, мәҫәлән, беҙҙә бейеүҙәрҙең үҙенсәлеге, оҙон көйҙәрҙең үҙенсәлеге. Ошо көйҙәрҙе яңынан бер генә халыҡта яңынан ижад итмәйәсәк. Сөнки улар беҙҙең тарих, улар беҙҙең байлыҡ, улар беҙҙең халыҡтарҙың ҡаҙанышы. Һәм бөгөн ниндәй генә кимәлдә башҡарһалар ҙа, улар шул булған, бына үҙәк бар бит инде, шуға таянып, йәки булдырылған мәҙәни, рухи мәҙәни байлыҡҡа таянып артабан ижад итеп алып китергә мөмкиндәр инде. Яңынан эшләп, бына шул уҡ балаҫтар һуғыҙы бит инде. Бына шул беҙгә эш процессы йәки ысулдар, алымдар һәм улар ҡабатланмаҫ булырға тейеш. Һәм республика беҙҙең ул күп милләтле республика, унда башҡа милләттәрҙең дә бик үҙенсәлекле ниндәйҙер өлгөләре һаҡланған, шулай бит, улар ҙа был китапҡа ингән. Әлбиттә, беҙ һөйләшеү башланғанда уҡ, эш башланғанда уҡ тейек инде. Әлбиттә, Башҡортостанда йәшәгән халыҡтарҙың матди булмаған мәҙәни мираҫы. Мына хәҙер 22 йылдан инде беҙҙең законға ярашлы матди булмаған этно-мәҙәни ҡаҙаныштар тип атала инде ул Башҡортостан Республикаһыныҡы. Һәм әлбиттә һәр төбәккә шундай ҡуйылды инде һорауҙар. Бында йәшәгән халыҡтарҙың бөтәһенең дә мираҫын тәүҙә теүәлләп сығабыҙ. Һөҙлөктән үткәргәндән һуң бит инде һөҙәбеҙ, ҡарайбыҙ. Тәүҙә эш төркөмө ҡарап сыға, уны аҙаҡтан ғына беҙ эксперттар советына тәҡдим итәбеҙ. Һәм мына шуларҙың араһында иҫ киткестәре бар. Мәҫәлән, Урал, Кама аръяғы удмурттарының үҙҙәренең теге Аллаһына табыныу Улар мәжүсиләр? Әйе, ер йөҙөндә бер ерҙә лә юҡ. Улар Башҡортостанда ғына һаҡланған һәм Хатта Тәтеш районында. Удмурт республикаһында ла юҡ. Башҡа ерҙә бер ерҙә лә юҡ. Мына сөнки шул уҡ марийҙар, мәҫәлән, беҙ Мари иле менән бәйләнештәбеҙ бит инде, үҙебеҙҙең коллегалар менән һөйләшеп торабыҙ. Улар әйтә, Мари илендә, мәҫәлән, беҙҙәге һымаҡ бейеүҙәр юҡ. Мына билдәле әйтәбеҙ бит Тыпырлаҡтар. инде, әй, уларҙың серебряная веревочка тиҙәр инде алар, ни шыйкандра. Шыйкандра беҙҙә генә йәшәгән марийҙарҙың бейеүе. Ул 5 километрға тиклем һуҙылырға мөмкин. Ауылдар араһында ла улар менән бер-береһенә шундай матур теге ситән үргән һымаҡ бейеп, шулай нитәләр бит инде, бейеп китәләр һәм бейеп кире ҡайталар тиек инде. Шул тиклем матур үҙенсәлекле бейеү ул Мари илендә, Мари илдә һаҡланмаған. Һәм менә уларҙың тағы ла бер бик матур объекттары тибеҙ инде. Улар кешене ерләгәндән һуң ҡәбер өҫтөнә кәкүк һыны эшләп ҡуялар икән. Менә ул да Башҡортостанда ғына бар. Менә шундай һәр береһен ҡараһаң, бөтә халыҡтарҙа ла. Мәҫәлән, беҙ белорустарҙыҡын ҡарайбыҙ, немецтарҙыҡын ҡарайбыҙ, суаштарҙыҡын ҡарайбыҙ, урыҫтар, башҡорт, татарҙар тураһында әйтеп тә тораһы юҡ. Ә республиканың ситтә йәшәгән үҙебеҙҙең милләттәштәребеҙҙең, башҡорттарҙың, шул уҡ Ырымбур, Силәбе һәм башҡа төбәк башҡорттарының. Менә был яҡтан инде, әлбиттә, был яуаплылыҡ беҙҙә. Әлбиттә, Ырымбур өлкәһе, беҙҙең коллегалар, силәбеләр, пермдар, улар үҙҙәренең исемлеген булдыра, үҙҙәренең төбәгенә ҡараған исемлекте булдыра, әммә беҙ башҡорт халҡыныҡын туплайбыҙ. Һәм беҙҙең бурысыбыҙ ҙа шул, беҙ уларҙы күрергә тейешбеҙ. Мәҫәлән, һөйләш, башҡорт теле буйынса, башҡорт теле лә ошондай үҙәк нигә инеп китә, беҙҙең өлгөгә инеп китә. Ул да башҡаса барлыҡҡа килмәй торған тел бит инде. Ул берҙән-бер тел, бик матур тел, һәм бына уның төрлө-төрлө һөйләштәре бар бит инде. Ошо һөйләштәрҙең икәүһе, мәҫәлән, Арғаяш һәм Ҡоншаҡ райондарында Силәбе өлкәһендә һаҡланған. Әлбиттә, улар бәлки теге Силәбе өлкәһенә ул ниндәйҙер улай уҡ теге ни тыуҙырмайҙыр, бит һорау тыуҙырмайҙыр, бәлки ул иғтибар ҙа тыуҙырмайҙыр, әммә беҙҙең өсөн ул бик ҡәҙерле һөйләштәр. Һәм беҙ уларҙы ла ошо үҙебеҙҙең исемлеккә индереп, тағы ла бер шундай матур өлгө тип төпләп ҡуябыҙ. Курган өлкәһендәге йәшәгән башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының көрәше, мәҫәлән. Ҡатын-ҡыҙҙар Ул көрәше. Ҡатын-ҡыҙҙар, ул хатта Башҡортостанда ла һаҡланмаған. Менә ул инде беҙҙең өсөн бик матур асыш булды. Хатта Зөһрәләр тиегеҙ, тимәк, Ҡурған өлкәһе. Әйе, бына шундай бик матур өлгөләр барлыҡҡа килә һәм беҙ уларҙы барлап йөрөбөҙ. Пермь өлкәһендәге һөйләшләр, мәҫәлән, һөйләш булһынмы, уларҙың ниндәйҙер теге кейем өлгөһө булһынмы, уларҙың һәр береһе шул тиклем ҡәҙерле, шул тиклем үҙенсәлекле һәм уларҙың барыһына ла үкенескә ҡаршы юғалыу янай. Һәм уларҙы һаҡлап ҡалыу беҙҙең бурыс. Һеҙҙең алдығыҙҙа тағы ла ике журнал тип әйтһәм дөрөҫмө, альманах? Әйе, әйе, былар шундай. Был нимә тураһында? Беҙҙең эксперттар советында йылына өс тапҡыр эксперт советы үткәрәбеҙ бер ултырышы. Бына ошонда ҡатнашҡан һәр бер ғалимдарыбыҙ, белгестәребеҙ, улар әлбиттә барыһы ла ошо беҙ тәҡдим иткән өлгөләрҙе ҡарап сыҡҡандан һуң һәр береһе үҙ йүнәлешендә беҙҙең шундай һорау тыуҙы. Артабан исемлек ҡайҙа урынлаштырыла? Исемлек әлбиттә урынлаштырыла Республика халыҡ ижады үҙәгенең сайтына урынлаштырыла. Һәм унда бөтәһе лә инеп ҡарамайсаҡ. Шуға күрә беҙҙең Мәҙәниәт министрлығының тәҡдиме менән ошондай һәр бер эксперт советы ултырышы үткәндән һуң альманах итеп сығарға. Һәм был альманахтарҙың эсенә әлбиттә тупланған беҙҙең менә алып ҡараһаҡ, бында бүре һуғыу инеп киткән, мәҫәлән, Баймаҡ районындағы башҡорттарҙың ул Руса гуманная охота на волков тип аталды инде. Ул бик Рәсәйҙә лә бик матур, сөнки юғалған объекттарҙың береһе. Ундай ысул бүрене алып һуғып үлтермәй кире ебәреү, ундай әйбер юҡ, сөнки бүрене малға, мал-тыуарға, ауыл еренә яҡын килмәһен өсөн шулай ҡурҡытыу өсөн эшләнгән алымдарҙың береһе. Һәм ул ул Рәсәй объект мәҙәни Рәсәй булмаған мәҙәни мираҫтар объектына реестрға ла инеп реестрға ла киткән. индерелгән, инеп китте. Һәм бына беҙҙең тағы ла бер шулай юғалған әйберебеҙ башҡорттарҙың ниһе? Ҡоштар менән ауға сыға торған ау ҡоштарын тәрбиәләү, ул да юғалған үкенескә ҡаршы, һәм бына һунар ҡоштары да, әммә уларҙы яңынан тергеҙеү буйынса эштәр алып барыла ине. Беҙ уны дауам итәбеҙ. Бына ошондай матур-матур әйберҙәр бар. Әлбиттә, ҡурай бында инеп киткән һәм башҡа милләттәрҙән, мәҫәлән, беҙҙә Рәсәй Федерацияһында рус халҡының күп тауышҡа йырлау, хатта 30-ға яҡын тауышҡа йырлаған тигән менә фараздар бар. Шулайҙыр, бәлки музыка белгестәре беләләрҙер. Шул, әммә улар күптән юғалып бөткән. Ә бына Башҡортостандың Архангел, хәҙер килеп Балаҡатай, уларға өҫтәп Стәрлетамаҡ, уларға өҫтәп Мәләүез райондарында ошо рус халыҡ йырҙарын бер нисә тауышҡа, Архангелде алып ҡарағанда 6 тауышҡа йырлау беҙҙең Башҡортостанда ғына һаҡланған. Һәм бына бер нисә йыл элек, 10 йылға яҡын ваҡыт үтеп бара инде, бөтөн рус музыка белгестәре килеп, уларҙың артынан эйәреп йөрөп, мәҫәлән, ошо Ҡыҙыл Елем ауылында беҙҙең «Русская песня» тигән коллектив бар бит инде, шул коллективтың артынан эйәреп йөрөп, киң билдәле, беҙ уларҙы бик яратабыҙ, һәм бына уларҙың кейем өлгөләре, уларҙың һөйләше һәм уларҙың 6 тауышҡа йырлаған йырҙарын яҙып алып ҡайттылар һәм бик хайран булып ҡайттылар инде, сөнки 30-40 йыл бындай башҡарыу юҡ Рәсәйҙә тип һанала икән. Бына ошондай беренән бере шәберәк, беренән бере ҡәҙерлерәк һәм берен бере бөтөнләй ҡабатламаған өлгөләр беҙҙең ошо альманахтарға инеп торорға тейеш. Һәм бына шундай уҡ икенсеһе бит инде ошолай альманах, бына быныһы икенсе номерлы, былар өр яңы ғына журналдар. Быларҙа Рәсәй, Башҡортостан буйлап бөтә китапханаларға таратыла. Һәм беҙ инде беҙҙең уҡыусыларыбыҙ ғына түгел, халыҡ ижадындағы ошондай ысулдарҙы, ҡәҙерле беҙҙең гәүһәрҙәребеҙҙе һаҡлаусылар ҙа күбәйер тип ышанабыҙ. Сөнки беҙҙең халыҡҡа артыҡ сурытып аңлатып тороу кәрәкмәй, күрһәтеү ҙә етә. Теге әйтәләр бит, генетик аң, генетик хәтер шундуҡ киренән китереп сығара. Бына хәҙер беҙ бик матур ошо эште башлағаныбыҙҙы күрәбеҙ. Беҙҙең милли кейемебеҙ хәҙер донъя кимәлендә ныҡ киң таралыу алды һәм донъя кимәлендәге танылыуға сығып китте бит инде. Бына был да беҙҙең халҡыбыҙҙың үҙенең матди булмаған мәҙәни мираҫы өлгөләренә, үҙенең ҡаҙаныштарына шундай хаҡсыл ҡарашта булыуы хаҡында һөйләй. Нәфисә Булатовна, 15 йылдан артыҡ был эшегеҙҙең һөҙөмтәһе, был йыйынтыҡ, ә артабан мираҫты йыйыу дауам итерме был эшегеҙ? Дауам ителә. Беҙҙең һәр бер программа, әйтеп киткәндәй, был әйткәндәй, был беҙҙең эш дәүләт программаһы менән башҡарылып килә, сөнки һәр бер эштең уның бит инде ниндәйҙер сығымдары була. Былар бушҡа ғына барлыҡҡа килмәй, һәм хәҙер донъя менән бергә үҙгәрә, хаҡтар ҙа үҙгәрә. Әммә беҙ һәр ваҡыт Мәҙәниәт министрлығы һәм беҙҙең хөкүмәтебеҙҙең ошо программаһына таянып эшләйбеҙ, һәм ул һәр бер программаның ниндәйҙер теге үҫеш юлы бар. Беҙҙең, мәҫәлән, 27-нсе йылға тиклем, 30-нсы йылға тиклем билдәләнгән планыбыҙ ҙа бар. Шуға күрә беҙҙең әле эш дауам итә. Һәм иң ҡыҙығы беләһегеҙме нимәлә? Беҙ инде белдек, өйрәндек тип был ерҙә булып киттек инде, был районда йәки Ырымбур өлкәһендә булып ҡайттыҡ инде. Бөтөнөн йылап алып бөттөк инде. Бында ынйыларҙы йыйып алғандар, фольклорсылар быға тиклем йыйып алып ҡайтып фондтарға тултырғандар. Бармаһаҡ та була тиһәк, экспедицияларҙа йөрөп ҡайтҡандан һуң бөтөнләй быға тиклем таныш булмаған йырҙарҙы башҡарыусылар йәки ниндәйҙер ғүмерҙә ишетелмәгән әкиәттәрҙе һөйләп ултырған инәйҙәребеҙ, хатта бына мин Силәбе өлкәһендәге Сүкүн батыр эпосын беҙҙең ауылда сыҡҡан тип 84 йәшлек һәм 60 йәшлек, унан йәшерәк кешеләрҙең һөйләп ултырыуҙарына бына хайран булып, ҡыуанып, шатланып ҡайттыҡ, сөнки әлеге лә баяғы эҙләргә кәрәк, эшләргә кәрәк. Эш дауам итә, тимәк. Эш дауам итә. Рәхмәт, уңыштар теләйбеҙ һеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Республика Халыҡ ижады үҙәге генераль директоры урынбаҫары Нәфисә Тулыбаева менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.